Patatha sabata imodzi inu ndine tisanapatsilani nkhani zokhuza momwe dziko lino la Malawi likuyendera. Lero takumananso mu nkhani ina yatsopano imene tidali kopumulira kamba ka zinthu zina zovuta zimene zidalipo, koma zimene ndili wokondwa kukuwuzani kuti padakali pano zinthuzo zakonzedwa. Ndipo nkhani imene ndadza nayo tsiku lero ndiyonera kuti boma layimisa pa ntchito mkulu wa bungwe lija la waterbord ku chigawo chapakati amenewo ndi John Makwenda amene adali ngati CEO kumene ku Central Region Waterbord. Ndipo amenewa awayimisa pa ntchito nkhani yokhuza kuti akuwaganizira pa nkhani zina zokhuza kupereka ma contract awards mosasata malamulo, komanso kukhuzidwa pa nkhani yosayendesa bwino ndalama za nkhaninkhani kumeneku ku bungwe limene la Central Region Waterbord. Ndipo nkhani yonse ndiyonena kuti malingana ndi kafukufuku yemwe wapezedwa komanso ma sources amene apezeka kuchokera kumeneku ku nduna ona zamazi ndi ukhondo kumene asimikiza kunena kuti Amakwenda padakali pano akuimbidwa mlandu okhuza kupereka ma contract awards ku makampani awiri amene ndi a private koma mosasata malamulo. Ndipo makampani amene akukhuzidwa nawo pa nkhani imeneyi amene adalandira ma contract wa mosasatira malamulo kuchokera kwa amene wa John Makwenda ndi monga kampani ya Sawa Group ndi Craig Hardware imene amene adalandira ma contract wa patangodusa sabata imodzi ma elections adachitika, ma general elections atangochitika kumene pamene amenewa John Makwenda amapereka ma contracts amenewa ku makampani amenewa. Ndipo malingana ndi ma documents amene apezeka akuonesa kunena kuti kampani ya Sawa Group imeneyi idapatsidwa contract yokhuza project ya madzi kumeneko ku Ntchisi imene idali ya ndalama zokwana 60 billion. Ndipo pamene amenewa Craig Hardware amenewa adapatsidwa contracts yokhuza kubweresa ma water meters amene ndalama zake zidali pafupifupi 6 billion. Koma ma contract onsewa adasayinidwa komanso kuvomerezedwa ndi amene wa John Makwenda komano popanda kuchitidwa approval ndi bungwe lija limene amalitchula kuti Public Procurement and Disposal of Assets Authority limene amangoliti PPDA, limene limagwira ntchito yake povomereza ma contracts kumbali imene yokhuza za waterbord. Komano umene ma contract wa amasayinidwa komanso kuvomerezedwa ngati bungwe limeneli silidapatsidwe mpata oonapo komanso kusayinira ma contract wa ngati ndi oyenera. Komanso nkhani ina imene Amakwenda akuyimba pa mlandu umenewu ndi okhuza kusowesa ndalama zimene zidaperekedwa kuti zigwire ntchito kumene ku project ya madzi ku Chiwole kumeneku ku Ntchewu kudera limene amalitchula kuti Chiwole limene likupezeka mu boma la Ntchewu. Ndipo nkhani imeneyi ndi yokhuza mchaka cha 2022 imene idachitika. Ndipo ndalama zimenezi zimene zidasowesedwa ngoti ndalama zimenezi zidachita kukongoledwa ndi kuti project imeneyi iyende. Pamene amene ndi wamkulu wa bungwe la waterbord ku chigawo cha pa Central, chigawo chapakati, John Makwenda ndalama zimenezi adaziyendesa mosayenera. Choncho akuimbidwanso mlandu umenewu okhuza kusowesedwa kwa ndalama za project imeneyi ya ku Chiwole mu boma la Ntchewu. Ndipo malingana ndi kafukufuku zikuonesa kuti ndalama zimenezi zokhuza kumeneku ku Chiwole zimene zidachita kukongoledwa kuti akagwiritse ntchito ku program imene yokonza ndondomeko ya madzi boma limene la Ntchewu, zikuonesa kuti amene wa John Makwenda ndalama zimenezi adazigwiritsa ntchito pa nkhaninso yosakhuzana ngomwe ndi project imene imayenera kuti ndalamazi zigwirirepo ntchito. Ndipo malingana ndi kafukufuku zikuonesanso kutena kuti amene wa John Makwenda atangolandira kalata yochitidwa suspend pa ntchito yawo adayitanisa meeting kumeneku ku ma office awo kumene kuli ma office awo kumene adayitana ma auditors awiri amene ndi a Henry Jeremiah Phiri ndi a Patricia Mpoke Mwachande amene anthunso akuwakhulupirira kuti ndi anthu amene ndi ogwirizana nawo kwambiri kapena mwanjira ina ndi pachinzake. And meeting imene inachitisidwa mwanseri and izi zinachitika kusatira kulandira kwawo kwa kalata imene
adalandira kuchokera kuboma kuti akuachita suspend pa ntchito imeneyi ngati CEO wa Central Region Waterbord. So malingana ndi meeting imeneyi ikuoneka kuti cholinga chake chinali kufuna kuchita delete kapena kusowesa mafiles ena okhuza ma contracts amene ali mu office yawo, amenewo akuona kuti ndi amene angayike pa chiopsezo pamene kafukufuku akhale akuchitidwa. So adayitana ma auditors amenewa kuti abwere kumeneku, amenenso akufotokozedwa kuti ndi pachinzake ndi mkulu amene John Makwenda, ndipo adayitana anthu amenewo kupita kumeneku kuma office. Andi chinthu china chodabwisa ndi chonena kuti meeting imene imachitika ngoti zitseko za office iyi zidali zotseka, andi palibe aliyense yemwe amaloledwa kukafika ku office imeneyi. Andi chinthu china chodabwisa chachikulu nchonena kuti anthu amenewa adayitanidwa kuma office amenewa tsiku la Saturday, limene ndi tsiku losagwira ntchito malingana ndi malamulo a boma a dziko lino, kunena kuti working days ndi kuchokera Monday to Friday. Andi chodabwisa nchikuti amenewa John Makwenda adayitana ma auditors awiri amenewa mtsiku limeneli la Saturday limene siligwiridwa ntchito nkomwe. So anthu amazifunsa mafunso kunena kuti izi zitheka bwanji kuti no anthu amenewa apite kumeneko kumakachita audit tsiku ngati limene tsiku la ntchito. So pamenepo pakupereka mafunso ochuluka komanso chikayiko kunena kuti mwina zinthu zina zingapo zachitika mtsiku limeneli pamene ma auditors amenewa adabwera kuzachita ntchito imeneyi. Anthu ambiri akuganiza kunena kuti cholinga cha auditing imeneyi mutsiku limeneli chidali kuchita clean up zinthu zina zimene zingayike pa chiopsezo amenewa a John Makwenda. Ndipo malingana ndi ma officers ena adachita question kapena atafunsa pa zochitika zimene zikuchitikazi, kufotokoza kunena kuti iwowa adawuzidwa kunena kuti akuchita intimidate kapena kuti akusokoneza anthuwa, ndipo malo mwake adawauza kuti achite mind their business, achite mind zawo, asakhale busy kumalimbana ndi iwo, malo mwake achite zimene zingawathandize osati kulimbana ndi iwowo. So zimenezi zidaperekanso mafunso kwa amenewa ma officers ena amene ndikugwira nawo ntchito kumeneku ku CRWB imene ndi Central Region Waterbord. Ndi iwowa akufotokoza kuti adachita question pa chochitikachi, adawuzidwa kuti akusokoneza komanso adawuzidwa kuti achite mind business yawo, asamale zawo, asalimbane ndi anthu amenewo. Komano malingana ndi ena mwa staff members akumeneko adafotokoza kunena kuti nkhani yokhuza kumeneku ku CRWB ku office imene ya CEO akhalapo mbuyo mwakufotokoza kunena kuti ma authorities akuyeneka kuti achitepo mwachangu kuonako kumeneku kuti sikuyenda bwino, komano boma limene lidalipo lakhala likulekerera. Iwo adafotokoza kunena kuti akhala kupereka madandaulo awo okhuza ku office imene ya CEO, komano malingana ndi boma limene lidalipo lidali kutayirira andi silimachitapo kanthu pa nkhani imeneyi. Ndipo malo mwake ndi apa pamene boma la Professor Fabira Mutharika kukuvumbulukano zinthu zina zosiyanasiyana zimene anthu ambiri ena mwa ife sitimadzidziwa. Choncho mu nthawi tikumva zinthu zosiyanasiyana zina zomwe zili zozizirisa nkhongono, kamba kunena kuti tikukamba nkhani ya ndalama zochuluka kwambiri zimene anthuwa akhala akusayinira ma office mu ndi ma projects oti pa ground samachitika nkomwe, komanso ndi ma contracts amene amaperekedwa mwanseri amene cholinga chake chachikulu sitinganenenso china koma kufuna kuba, ndikuti akapasana ndalama zimenezi akakumana kumbali akagawane ndalama zimenezi kuti matumbawo akapitirire kukhuta pamene Malawi akuvutika. Ndipo malingana ndi unduna wa zamazi komanso ukhondo pamodzi ndi bungwe lija la ACB Anti-Corruption Bureau, iwo afotokoza kunena kuti posachedwa pa achita launch formal investigation imene ikhale ikufufuza kunena kuti zimenezi zakhala motani ndikuti Malawi chilungamo chake achidziwe ndi momwe zilili ndi nkhani imeneyi. Koma malingana ndi ma sources akuonesa kuti Saturday limene kumachitidwa audit zimenezi nsikuli kuti mmodzi mwa anthu ogwira ntchito zachitetezo adachitidwa instruct kapena kuti kuwuzidwa kunena kuti asalole munthu aliyense kuti alowe mu mkati mwa building imeneyi kuti azikazungulira kumeneku. So mafunso ngochuluka amene inu ndine tingakhale nawo mapadakale pano sitingathe kukhala ndi mayankho ake kamba kunena kuti zimenezi nzodabwisa. Anyway, komano ma official reports
oonesa kuti mkuluyi ndalamazi adaziyendesa bwanji, ndiye kuti akhala akutuluka posachedwa kamba kuna kuti bungwe la ACP komanso unduna wa zamazi komanso ukhondo watsimikizira kunena kuti uchita investigation yakathithi imene cholinga chake nkubweretsa chilungamo poyera kuti amalawi adziwe kuti ndalama zawo zakhala zikuyendesedwa bwanji, nanga mkulu ameneyi ndalamazi amapita nazo kuti, nanga cholinga chake chinali chani, komanso tiona action imene boma lingatengepo pa nkhani imene. So mu video iyi mulali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatserani ena ma videos amene tikukonzerani pano pa Sam Novita YouTube channel. Tione ma comment through comment section momwe mwayionera nkhani komanso timve maganizo anu za nkhani kuti mukuli bwanji. Bye.